Hello guys, avel in kimuto kit tauvin. Tuni kho hin kei jong ka palen na kimupi ding ka ga chin. Ipi jeh a ka kimupi got ham itile, ama hi kum sotpi, kum 4 val jen hi khomu lou a na um ahi in. Pathen lungsetna jal in jan hi lah a chun kho ahin mu thei kit in na. Akipa dan dan chu kho ahe poi ti thu ka ja in, hiche jeh a chu ken jong akhomu lou hi ti an mu lou a, chutah le ipi ti a kona hung chuti ham ti chu kei jong tuni kho hi chomcha hi jong le thudoh ka kinei hen ta, kei jong ka ga kalson ahi in, tu hin ka lhun kon ahi tan, hiche jeh chun ama toh kihoulimna chomcha ka hin nei ding in, hiche jeh chun akhomu lou a kona iti an mu a, ichabang a kipana anei ham ti chu ihin doh diu hin, video hi achaina chan gei lungset tah in na hin vet ding in ka hin tem e. Guys, ka sei bang a chun na, tu hin amun chu ka ga lhung in, hiche hi tua ka sei ka palen chu ahi in na, kum sotpi khomu lou a hung um ka ti chu ama ahi in. Tua hi ama toh hin iti a kona kho an mu lou a ipi hung ti ham ti chu i hung kihoulim diu ahi in. Tua hi na kum na het thei mo, hepin kum ijat hon het thei? Kum 78. 78 na. Kum 78 ahi tan na. Ka palen. Ahile khomu lou a na hung um kum hi na het na? Ti kum hin te, na geldoh thei. Ti a, ka lha mu lou na hi lha ni a ma chu. Amasa ka na che mo na. Ni ka na het lou na hi sot chan cha chu kum 3 tom hung che ana. Hiche jou a hi chomkhat khat hung kive kit na. Ka min hi, hita chu vah ho, thim ho bou ka he a, mi hem kimu thei ta lou pi chu. Hiche hi, hiche kan toh na hi kum 1 a keh chu. Kum 1 le keh na. Ala hung chuti le chun. Agom a hi kum 4 ho ti hi kum 4 ho. Ve hung ta. Ala kum 4 ho ve long hi ala chun. Ala kho na mu lou sung hi kum 4 hi chu na. Ala kum 4 sung kho na mu lou hi ichan gei na gen thei e? Ipi na ti sa? Genthei vang chu, chuti kei a hi na. Acha deh sat na. Mit kising mang kei a, cho chu hi deh doh na. Muthim le khovah, hiti ho hi ka mu a chu. Themkhat hi phalou ma na, akising chat kei ho sanga. Ahivanga, idei banga, mihem akimu thei lou a. Chule lekha ima, thil lou, Pathen thilsem loupi ho akimu thei lou jeh ahi. Kipuna chu, genthei vang kigenthei chu. Ajeh chu idei banga kiche thei talou, kholai kile thei talou. Thu khat na, kin khat na, mi toh kimuto nom na jongle kimuto thei talou. Net la a ma hi ahahsa lou hi chu. Chi, ele, kho ka mu poi na ti vanga hi, nisa vah, hung vah le chun neo neo chu na mu tho dan chu na. Ni kihei dan chu. Kihe pe chu. Mi vang ka mu poi na ti thu mi ya na. Vang kimu thei talou pi chu. Ele, kum 4 sung chi nan thu chu na genthei na thu na sei ta chu na ele. Ele, hiche va hi kimanchah dan ti le hin, an neh ho, tui don ho, ipi pem ho hi, iti na bol am? Atamjo a ka nu le nin na bolpi am ahilou le, neo pen a nga sa, i thah ho hi, iti na thah e? An neh ho hi, in lui doh pi u le na. Keiman, pan te ka cha ka lui a, ka neh a, ka khet thei na chu. Hoilai lai a koi jou jong le na. Kong ning dung a koi jou ja, ka neh neh na sa hi ja. Chi ro va ro ho, pam po no ha le mo, ni kei lou le na. Keiman ka thama ka het thei ta lou pi chu. Kholai de hi jong le na. I chi nom lou na chu i kei diu. Atu ti lou le changa chu kilung thei ta lou chu. Eile, tu chunga hi na kijen na hi JN chu na. JN na het na lai chu na. Eile, chi JN a na kijen na, kho nan mu ni a hi na. Doctor hon na mit nan lhap lhap pi ni va hi. Ipi na geldoh masat pen e? Pathen loupina. Pathen loupina na geldoh na. Pathen loupina ka geldoh. Ken jong i siam nu koma, i bol nu koma chu Pathen ka thangvah e ti hi na. Hoi ta ama koma ka phone ta. Aman jong Pathen ka thangvah e ti chu. Eile kum 4 val khomu lou a na hung um a, eile kho nan mu a chu na kipah mong mong di chu na. Eile pam lang na hung potdoh uva, mun vel lai ipi ti ham ga, ipi ti ga sei dam, in le lou ipi pi ham, le vannoi leiset chung hin na. Na hin mu a chu, kikhel lheh nasa am ahilou le, ipi ti nasa am masanga khu na mu lai banga chu, akikhetna ipi um a? Ahi chu na. Government chaphat thorang ti ding ta ana. Khantou hi akum kum a kibe be a. Ei, khu na mu hoi se lai chu. Hichan geiya chu, jong chu. Phai sunga hin thinglhang in khantouna jong behseh lou a, ja khu kan mu na vang chu ka lung kidang a chu. Mihem khantou dan le, thilho kikhel dan ho chu na. Ka vet le. Phatah a, ka lung kidang ka sa a, pa jong ka kipah a. Ka vet chim thei lou chu. Khu na hin mu a, na sopi, na u, na nao ti ho na. Na hin mu a hi, na haipah jong tamtah um tai ti chu na. Aling kikhel a, na haipah tamtah um ta chu. Ei le, chini khu a hi, ka nu lian hin na. Na jinu hin na. Ama hi, na haipah am ahilou le, na het nam? Ka het na chu. Na het nam? Ka het na. Ahivang chun ama koma chu. Na kiha khel lheh ta, ka ti. Kum 4 val jen khu mu lou a na um a. Ka nu lian jong chu kum 4 val jen chu na mu lou hita chu na. Ta chu na mu kit nia chu khel na kisa lheh chu na. Gop na sa lheh ham ahilou le, hoi na sa ham, hoimo na sa ham ahile. Na te lheh ta ka ti. Ha te ana te ta na. Ahile, hapale, vati na mit chu na. Jit langin, khu an mu lou ti la chu, ipi nat he ti vang, tua na mit na. Hiche dan pi chu, i seipeh lou ve a chu. A sei lou ha. Ti a sei mong mong nga mitcho chu hi di dan ta. A hi kidang ding a chu, a bol lou ta chu. Amahon, ahi chu na. Government a health card man na ding chu ahi ta na. Ngan bei a na. Ta keiho hin. Phatah a private na chu kila diu a chu. 12, 13 chu lam chu di kisulu. 12, soi do be ding na. 12, 13 na. 13 tam hung ka su do ja na chu chu. A soi do be ding. Hung chu chunga damna ding na. Dam chunga ding ai ta ja chu chu no. Sei sei be da ka cha ta. Kin hi jong le nao le nao koma kichom be le ana cha kibol hi chu. Ai a sei banga chu um a chu. Ka lo ho jong mi thum mi li lum bom kai bana ka ye ka le ya. Hita a kikhet be sem lo pi chu. Government a health card mang ngan be chu. Among chu mit mama kijan ho. He mit ngan be. A ji dang chu ke kit va. Among chu a cho ya cho a kuna chu kijan sa. A cho a bang chun khu mu ana. Ka ha mu theina ding. Ti ta bang. A bang chu a ke bang chu ya na. A bang a chan cha chu na. Ke di cha cha na. Ti ta ke ya ya hop ma hop ni ke ke chu. Ama ho hop khat ke ke ta ke dong. A ye cham lo chu health card ngan be nan ba chu. Government a ama nom na sin a chu health card chu ka man nom. Mang be nai vang ngan. A pe na. A sunga kiap ding ta ro. Sanga kiap na pi lo di le. A kibol pu. Ai vang a chu chu ka dang pen si di le. Hiti ngan be chu hin ja chu kei chun. Koi chu mi lo di a va ken. A soi lo be nga. Sang som min tho tho chun hap ding e. Tua chu na mit sunga ha um ha? Na ha um. Na spec da la do ti kha le, da le. Oi, ha, na hung tin na mu che da. Na sung dang pia ko. Jit lang hi chu na lang chu na. Ai, ta do sa la ya ho ya na. So yang sen. Ta do jong na. Hai ni tabang kisung jo ta cha. Oh, lou na sung sung na. Ni khat a bei de bei na kisung kisung ji ni la so jong. Jit lang pa lang pa chu na na mu. I, bei dang a chu kijan ta lo. Tua vang hi khu hi phatecha hoi ta na mu lam pi hoi phatecha na. Lekha hoi ta hoi Bible hoi kisim thei ta. Lekha hoi kichih sa na na mu. Ma bu na. Lekha le sot ding a than lo je va na tu ta ta la hi, la khan than ni. Sunga hi kidip them ding ngai chu. A kisem ti hi a na, na dip them lou na chun. Dip them. Na ha mana le chun boi thei kit ni chu na. Chan a tum dip mana dip de. Ajeh chu a soi kan che upai am ta poi na. Ajeh chu na men cha je he na ti. Ahile na. Hichan chu hisah tin. Chuchu hi in, loite ho, video veu sena chung cheh uva kipa thu kasei in, kakihoulim lhan na jong chu nahet diu ahi in, hitabang mitcho a khomu talou jong tampi um hin hijongle, kidang tah in kapa hin na, kapa Len hin, kidang tah a chu kijan thei dinga, khomu thei dinga hung um ahi in na. Hiche jeh a chu ama hi akipah mama jing in khomu lou tampi um hin, asei banga chu akijan lai a loi agol a, khomu lou amitcho ho jong chu kho ama mu banga mu thei lou jong um hin na, hijongle Pathen in ama hi alungset in kho amusah in na. Hiche jeh a chu kipana jal a kei jong kaga che thu ahi in, tuni video kahin sem man na, hichan chu hitan tin, nabonchauvin um nom uvin lang, next video tengle ana kimuto kit taute o, nabonchauvin bye bye, bye bye ga bol loi le hep le. Bye bye.